Хәерле кис, беҙҙең кескәй тамашасыларыбыҙ! Бөгөн беҙ һеҙҙең менән Ҡыҙыҡай менән Айыу әкиәтен тыңлаясаҡбыҙ. Борон-борон заманда йәшәгән ти әбей менән бабай. Уларҙың ейәнсәре булған. Иптәш ҡыҙҙары бер көндө урманға еләккә барырға йыйынған, ти. Үҙҙәре менән ҡыҙыҡайҙы ла саҡырғандар. Олатай, өләсәй, мине лә иптәштәрем менән урманға еләккә ебәрһәгеҙсе. Бар әйҙә, бар. Э, тик ҡара уны, иптәштәреңдән бер аҙым да ҡалма, аҙашырһың. Ҡыҙҙар урманға килеп еткәндәр ҙә, Еләк, бәшмәк йыя башлагандар, ди. Кызыкай да кыуактан кыуакка, агастан агаска йүгереп йөри торгас, иптәштәренән бик алыска киткән, ди. Тирә-ягына караһа, әхирәтләре бер кайда ла юк, ди. Кыскыра, ди кызыкай, иптәштәрен сакыра, ди. Тик уларҙың тауыштары ла ишетелмәгән. Шулай урман араһында йөрөй торғас, ҡыҙыҡай бөтөнләй аҙашҡан. Бына ул урман төпкөлөнә, шырлыҡ араһына килеп ингән. Ҡараһа, бер өй тора, ти. Ишек туҡылдатып ҡарай, тик берәү ҙә асмай. Этеп ҡараһа, асылып китә. Ҡыҙыҡай өйгә инә, тәҙрә төбөнә, урындыҡҡа ултыра. Был өйҙә кем йәшәй, ниңә берәү ҙә күренмәй, тип аптырай ул. Ә был өйҙә ҙур бер айыу йәшәгән, ти. Тик был ваҡытта ул өйҙә булмаған, урман араһында йөрөгән. Кискеһен айыу өйөнә ҡайтҡан. Әһә! Хәҙер мин һине бер ҡайҙа ла ебәрмәйем. Мейес яғырһың, бутҡа бешерерһең дә мине һыйларһың. Ҡыҙыҡай бик ныҡ ҡайғырған. Ләкин ни эшләһен инде? Айыу менән бергә урман өендә йәшәй башлаган, ти. Айыу үҙе көне буйы урманда йөрөй, ти, ә ҡыҙға бер ергәләр сығырға рөхсәт итмәй, ти. Әгәр ҙә ҡасһаң, барыбер тотоп алырмын. Ул саҡта минән яҡшылыҡ көтмә. Айыуҙан нисек тә булһа ҡотолорға уйлай ҡыҙ. Тик Нисек касырга һуң? Тирә-якта куе урман, кайһы якка китергә лә белеп булмай, ди. Һорарга ла беркем юк. Кыз уйлай, уйлай, уйлай да, яен таба. Айыу, айыу агай, мине бер генә көнгә авылга ебәрһәңсе, олатай менән өләсәйгә күстәнәс алып барып киләем. Юк. Һин урманда адашырһың. Бир күстәнәстәреңде, үзем алып барайым. Ә кызыкайга шул гына кәрәк. Күп итеп бәлештәр бешерә лә, зур кәрзингә һала. Кара аю, мин был кәрзингә бәлештәр һалам, ә һин уларҙы олатай менән өләсәйгә алып барырһың. Тик хәтереңдән сығарма. Юлда кәрзинде асма, бәлештәргә теймә, аңланыңмы? Ә мин һине бейек имән башына менеп, карап ултырырмын. Ярай, ярай. Бир кәрзинеңде. Улайһа килештек. Кызыкай, аю күрмәгәндә кәрзин эсенә инеп ултыра ла, башына бәлеш тултырылган һавыт ултырта. Ә аю тиҙ генә кәрзинде арҡаһына аҫа ла ауылға ҡарай сығып китә. Ҡарағайҙар, ҡайындар араһынан үтеп, ҡалҡыулыҡтарға менә, уйһыулыҡтарға төшә, бара торғас, бик арый был. Түңгәккә ултырайым, бәлештәрҙе ашайым. Ә ҡыҙыҡай кәрзин эсенән. Ултырма түңгәккә, теймә бәлешкә. Олатайға алып бар, өләсәйгә алып бар. Мин бейектә ултырам, бөтәһен күреп торам. Ҡара һин уны, күҙе ниндәй үткер. Алыҫтан барыһын да күреп тора. Тигән дә аю, кәрзинен йөкләп, ары киткән. Бара-бара ла тағы арый. Туҡтай ҙа. Түңгәккә ултырайым, бәлештәрҙе ашайым. Ҡыҙыҡай кәрзин эсенән тағы ла. Ултырма түңгәккә, теймә бәлешкә, олатайға алып бар, өләсәйгә алып бар. Мин бейектә ултырам, бөтәһен күреп торам. Ҡара һин уны, ниндәй хәйләкәр! Бейеккә ултырған да барыһын да күреп тора. Былай булғас, алып барырға кәрәк. Айыу шәберәк атлап китә. Бер заман ауылға килеп инеп, олатай менән өләсәйҙең өйөн тапҡас, бар көсөнә ҡапҡа туҡылдата башлай. Эй, ҡапҡағыҙҙы асығыҙ! Ейәнсәрегеҙҙән күстәнәс алып килдем. Ауыл эттәре айыуҙың килгәнен һиҙеп ҡалалар ҙа уға ташланалар. Айыу ҡурҡыуынан кәрзинде ҡапҡа алдына ултырта ла урманға ҡарай ҡаса. Әбей менән бабай тауышҡа ҡапҡа алдына сыҡһалар, ҡапҡа алдында кәрзин ултыра. Охо-хо! Был ниндәй кәрзин? Бабай кәрзиндең ҡапҡасын асып ҡараһа, үҙ күҙҙәренә үҙе ышанмай. Унда шат йылмайып, ейәнсәре баҫып тора ти. Олатай менән өләсәй бик ныҡ ҡыуана. Ҡыҙыҡайҙы маҡтайҙар, һөйәләр, үбергә тотоналар. Аҡыллы булғаны өсөн һоҡланып бөтә алмайҙар ти. Ошоноң менән беҙҙең әкиәтебеҙ тамам. Тыныс йоҡо. Һау булығыҙ, балалар.